Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадуа» передача. Жакъа нилъер районалъул ХӀарикул росулъ тӀобитӀулеб буго рохалилаб тадбир. КӀодо гьабулеб буго росдал школалъе 100 сонил юбилей тӀубай. Дуда бер чӀварабго, хӀал хисичӀого, дида вачӀинеги инеги кӀвечӀо, гьитӀинаб гӀагараб магӀарул росдал гӀадамал чӀухӀараб академия. ЦӀалул классазде кверккунги вачун, азбука малъараб гӀумру рагьарал, лъайги гӀелму кьурал учительзаби, даималъего нуж дир мугӀалимал. КӀвеларо кидаго киве щваниги, адаб нужер тараб калам гьабизе, школалда щвараб лъикӀабщинаб жо гӀицӀго лъикӀлъиялъе хӀалтӀизабила. ГӀелал херлъаниги хадур гӀолезе, рагьухъе рукӀана цӀалулал классал, гьитӀинаб гӀагараб магӀарул росулъ гӀадамал чӀухӀараб академия. ХӀарикул росдал мактабалъул тарих буго росдалго гӀадинаб бечедаб. 1 октябралъ росдал жамагӀат гӀахьаллъун, школалъул мугӀалимзаби гӀахьаллъун, районалда ругел школабазул директорзаби ва цогидал гьабал гӀахьаллъун кӀодо гьабуна гӀасруялъул юбилей. Гьанже телевизоралъухъ балагьарал дие бокьун буго школалъул тарихалъул ва росдал гӀадамазе лъай щвеялъул хӀакъалъулъ бицине. 1924 соналъ ХӀарикула росулъ рагьана ликбез. Гьеб рагьана ХӀайдаровазул рокъоб. Гьенир дарсал рачана Сулейманова Набица. Гьенире цӀализе рачӀун ан ригьалде рахарал гӀадамал, цӀализеги хъвазеги лъазе букӀине. 1928 соналъ росулъ рагьана байбихьул школа. Гьебги рагьана Сайпудиновазул минамеркалда жаниб. Гьенир лъималазе дарсал кьуна долго Сулейманова Набица. Гьев вугин абизе бегьула росдал тӀоцевесев мугӀалим. 1947 соналъ рагьана 7 соналъ цӀалулеб школа. 1972 соналъ школа сверизабуна 8 сонилаб школалде. Гьеб школалъе нухмалъи гьабуна МухӀаммадов ГӀарифица. Нухмалъи гьабулеб бугеб школалъе тӀубалеб буго 100 сонилаб юбилей. Гьедухъе щиб абилеб? Гьалеха нижеца жакъа тӀубитӀулеб буго школалъул 100 сон тӀубай. Нижехъе гьоболлъухъ жакъа рачӀун руго нижер коллегабиги, администрациялъул хӀалтӀухъабиги, управление образованиялъул хӀалтӀухъабиги, нижеда гьебги баркун. Гьанже цадахъго нижеца гьаниб тӀубитӀулеб буго учительзабазул къоги. Гьелда хурхун дие цоги нух баркизе бокьун буго киналго учительзабазда гьезул профессиональный праздник. Школалда хурхун абилха, нижер школа гӀуцӀун буго 1924 соналъ. ТӀоцебе гьаниб гьабун буго ликбез Хунзахъ, анкь-микьго школалда гьоркьо, гьезда гьоркьоб букӀун буго тӀоцебесеб гьаниб ХӀарикула школаги. Хадуб дадкун начальный школа гьабун, гьанже основной школа гьабун, средний школа гьабун. Гьале гьабсагӀатги гьаб кколаха ХӀарикула гьоркьохъеб школа, Атбер Бижанасул цӀаралда бугеб. Баркалла кьезе бокьун буго дида гьаниб рачӀарщинал гьалбадериги, гӀемер лъикӀщин жоги абуна гьез. Гьанже нижер школа буха советский заманалдаса нахъе кидаго тӀоцебесеб бакӀазда, тӀоцебесеб кьерда школабазда гьоркьоб букӀараб школа. РакӀалде щвезе бокьун буго Саидов Магомед Саидович, гьанив вукӀарав директор, гьесул нухмалъиялда гъоркь гьаб школалъе щвана гӀемер шапакъаталги. Бищунго захӀматаб 90-е, 2000-е соназ гьаниб нухмалъи гьабулеб букӀана Абакаров Шамсулгьали Магомедовичас ва Хважаев Хважа Магомедовичас. Абакаров Шамсулгьалил нухмалъиялда гъоркь 1995 соналъ школа бахъана «Школа года» ва директорас щвана «Директор года» абураб цӀар. И 2000-й соналъ Хважа Магомедовичасул нухмалъиялда гъоркь «Школа века» абураб цӀарги, гьесие «Директор века» абураб цӀарги щун букӀана. Гьанже телевизоралъухъ балагьарал нуж хал гьабизе бегьула юбилей кӀодо гьабун тӀобитӀараб тадбиралъухъ. Рорхатал кьурабаз жаниб бачараб, тӀогьол байдабаца гӀажиб сверун ккураб, мугӀрул кьурабазул кьвари гъорлъ бугеб, магӀарул яхӀ-намус, васазул гьунар, гӀасрабаз цӀунараб дир ХӀарикула. Лама дур гьуинаб, гьоло чӀахӀияб, ХӀарикула гӀадаб росу бугодай, васал бахӀарчал, ясал берцинал, цойги батилебдай гьадинаб букӀун. ГьаниргӀан гвангъарал цӀваби рихьичӀо, гьаниргӀан цӀорорал лъимал гьекъечӀо, Гьанир гьан ракӀ рагьун кӀалъазе лъалел, кӀиго гьумер гьечӀел чагӀи рихьичӀо. Ассаламу гӀалайкум, гӀагараб школа, гӀакълу камиллъулеб гӀелмудал кӀалгӀа. Жакъа дуда байрам баркун кӀалъазе изну кьене жие цере рахъине. ГӀасал кьурабазул ахалъалда росдада нур бараб хирияб школа, гьитӀинаб, гӀагараб магӀарул росдал гӀадамал чӀухӀараб академия. Мун гьитӀинаб букӀун кӀудияб гӀуна, ахазулъ тӀерхьана, тӀогьолъ босана, 100 сон баниги дур гӀолохъанлъи, гӀелал херлъаниги хисичӀо жеги. Дуда бер чӀварабго, хӀал хисичӀого, дида вачӀинеги инеги кӀвечӀо, гьитӀинаб гӀагараб магӀарул росдал, Дагъистан чӀухӀараб академия. Росдал гӀалимзабазул чӀухӀараб кӀалгӀа, гӀолияб гӀелмуда лъедолеб гама, квер ккун рачун лъимал куцалеб хава, векаца сундеги дур гвангъараб цӀва. Нижер мугӀалимал, нижер гӀалимал, гӀакълудул нухдасан квер ккун рачарал, канлъи-лъай нижее сайгъат гьабурал, гьеб бечелъи бугин бичӀчӀизабурал, нижер мугӀалимал, нижер гӀалимал, гӀумруялъ ниж нужей руго налъулал. ЧӀегӀерал расазул кьер хисаниги, хисичӀо, учитель, дур берзул кунчӀи, берцинлъиялъул сил ссун ананиги, свинчӀо дур рекӀелъа гӀумруялъул цӀа. Нуж, учительзаби, пикру камилал, канлъуде, хинлъуде лъимал рачунел, хъвадаризе мелги кагъатги гуреб, кодоб тӀокӀ лъидай тӀокӀаб жо щвечӀел. Эбел-ВатӀаналде, росу-ракьалде рокьи дуца гурищ рекӀелъе тӀураб? Мун дир гӀумруялъул кӀудияб мисал, кӀоченаро дида чӀаго йикӀаго. ХӀариколол росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, салам гӀалайкум, росдал мугӀалимзаби, нилъер рачӀун гьал, азул кумеклъи, гьал поддержкалъи нухмалъулел школазул. ХӀариколо школа нилъеда киназда лъалаха, заодно баркизе кьун дирго рахъалъанги, районалъул глава Масуд Гаджиевасул рахъалъанги, районалъул администрациялъул рахъалъанги, нижерго депутатазул рахъалъанги жакъа ХӀариколо школалъ бара 100 сон кӀодо гьолеб праздник. Нилъеда лъалаха ХӀариколо росу кидаго, особенно школаги, районалдаги, республикалдаги кидаго лъикӀа кьердаги букӀара. Гьез хӀадурана гӀемер конкурсалдаги бергьан гьел. Гьезул руго гӀемер лъикӀ-лъикӀ выпускникалги. Нилъеда лъала гьезул руго республиканский уровеньда хӀалтӀарал нухмалъулелги рукӀана гьезул. Гьединго руго лъикӀал военнослужащиял, руго гьазул росулъа школа лъугӀарал профессора, доктора, медикал руго, батӀи-батӀи гӀалимзаб руго. Гьел киналго хӀадурара школа 100 сон барахъали, 100 сонал жани, росу батӀав кӀудиечӀониги, нижеда лъалевха, нилъеда бихьулеб буго, лъикӀа воспитание кьун, лъикӀа тарбия кьун, лъимал къватӀире риччалел школа буго. Особенно баркизе кьун гьабсагӀаталги гьал учительзабазда, гьезул сон церекъад рукӀара нилъерго День учителя, гьаризе кьун гьел киналго учительзабазе чорхое сахлъиги, сабруги, гьел лъималазда малъа хъвалиги, гьез гьабулебги буго, гьезул будущее гьел лъималазул. Аллагьас сайпазе нужее сахлъиги кьеги, тӀаде саналги кьеги. Цоги нух баркизе кьун нахъеги гьал школалда хӀалтӀун ратила лъикӀ-лъикӀ директорзай. Муначар дир предшественник вукӀана Хожа Магомед, чев вукӀана директор, хадув ПатӀимат йикӀана, гьинце нилъерго ГӀали вукӀана, Саидов вукӀана, Хунзахъ вукӀара. Киналго хӀалтӀазе хӀалтӀун, гьаб берцина росуги, гьаб берцина жамагӀатги цебетӀураб коллектив школалъул. Цоги нух баркула гьазда гьаб 100 сонил юбилейги. Ну, конечно, 100 сон юбилей битӀарацин дайги масштабный, районный масштабе гьез ккела нилъеца. Эб 110 сон барахъ эбги гьавли ватили, инхал гьаз поддержка гьела, досго нилъее сахлъи кьеги. Нужее киназего баркала, сахлъиялда. ХӀурматиял ХӀариколо росдал жамагӀат, тӀаде ахӀарал гьалбал. Дица ракӀ-ракӀалъ баркула нужеда нужер 100 сонил юбилей. 100 соналда жани цей чӀезайха, кигӀан лъикӀа, кигӀан достойный гӀадамал къватӀире риччараб школа гьаб бугеали. Жакъа нилъеца халат бахъун, жив-жив чияс бицине бегьуларо, гӀемер кӀалъазе вукӀарав чиги ватила. Сундулниги хӀакъалъулъ гӀемер халатго бицинчӀониги, нилъеда гьагъа чӀварав Дибиров МухӀаммад Дибировичасул сураталсанги бихьулев вуго кинаб поколение росулъан къватӀие ине вугел. Жакъа къоялдаги республикалдаги киса-киего Магомед Гаджиевичасги она, лидирующие жодор фамилия луги выходцы из селения. ХӀарикӀул росу буго дун бахила росу. ХӀарикӀул гурун батила цӀилицӀикь хьухьара росу. Пользуясь случаем, кутакаб кӀуди баркалайил азиёкьун буго дие гьазул главасда. Киса-киего цеве руководитель гьечӀунани, хадуб хӀалкъи лъугьунарха. Лидер всегда должен быть. Хъизаналда жани понимание бугони, хӀасил хъизаналда лъикӀ вукӀуна. Гьединабго хъизан, гьитӀина росу гьеб ккола своего рода хъизан. Республикалда руги гьазул хӀасилазул вицан бищун цебе ряда лет Токсовский отряд Харикалинской школы лъалари цониги республикалда школаги росуги ятилар. Лидировать жани гьавули. Это не просто работа, а по-настоящему. Бокьараб школалда гьикъанани, ХӀарикӀул гӀадинан къанщун бералго къватӀибе босизе гьеб хӀалтӀи токсовцазул киниги ятулар. Гьел цӀакъ гьетӀи кӀварги кьола, Патимат Магомедовна, дуй кӀудияб баркала гьеб хӀалтӀиялъухъ. Это, ещё раз повторюсь, не просто фотографии проделанной работы, это настоящая работа. Гьеле гьелъги батила жакъа гьаб будущий, гьаб росдал, гьал лъималазда кутакаб лъикӀун лъалев вуго жодорго прошлое. Без прошлого, конечно, нет настоящего. Диеги Гаджиевичас онги районлъул бетӀерсул рахъалъанги, нижерго отдел образованиялъул рахъалъан, киналго директорзазул рахъалъан, бокьун буго цоги нухалъги нужеда баркизе, учительзазе нужее гьаризе чорхое сахлъи, рохел, нуж гьабулеб, нужеца тӀаде босараб хӀалтӀул ургъалида хутӀаги, гьелъул успехалда тӀад хӀалтӀизе нужер рокъосан роцӀцӀун хутӀаги. Конечно же, любое мероприятие без подарка не обходится. И нижер цо гьитӀинаб подарокги буго администрациялъул рахъалъан, директорзазул рахъалъанги буго финансовая помощь. И, конечно же, без наград этот официальный праздничный день не обходится. Почётной грамотой награждается Баталова Хадижат Загидовна, учитель МКОУ Харикалинской средней общеобразовательной школы Хунзахского района, за значительный успех в организации, совершенствовании учебно-воспитательного процесса, формировании интеллектуального, культурного и нравственного развития личности. Почётной грамотой награждается Зиаудинова Барият Магомедовна, учитель МКОУ Харикалинской средней общеобразовательной школы министра Яхья Бучаева. Благодарность выражается Абакарову Шамсуали Магомедовичу, учителю математики МКОУ Харикалинская СОШ, за многолетний добросовестный труд в системе образования. Благодарность выражается Газиеву Гази Магомедовичу. Благодарность выражается Ходжаева Патимат Магомедовне. Благодарность выражается Абакарову Магомеду Шамсуалиевичу. Благодарность выражается Гаджимагомедовой Уназаят Гаджиевне. Награда. С вашего позволения, зачитаю поздравительный адрес главы района. Уважаемые труженики Харикалинской СОШ имени Бижанова, на протяжении века Харикалинская школа была одним из первых проводников знаний в нашем районе. Именно здесь зарождались просветительская традиция, здесь воспитывались поколения думающих, ответственных и талантливых людей. Ваше учебное заведение стало настоящей кузницей знаний и духовных ценностей, сохранило лучшие традиции и обрело заслуженный авторитет. За свою историю школа собрала и объединила выдающихся педагогов, посвятивших жизнь благородному делу, обучению и воспитанию детей. Их труд, преданность профессии и любовь к ученикам стали фундаментом, на котором строится современное образование. Сегодня Харикалинская школа уверенно продолжает эти традиции, объединяя опыт старших поколений и свежий взгляд молодых учителей. Желаю вам новых достижений, вдохновлённых учеников, здоровья и благополучия педагогам, а также дальнейшего процветания и сохранения славных традиций. Пусть школа и дальше остаётся символом знаний, культуры и духовного развития района. Глава МР «Хунзахский район» Нурмагомед Садиев. Пожалуйста. Уже баркалла киназ. Раз награждение начали, у нас от собрания депутатов МР «Хунзахский район» тоже идёт награждение. Почётной грамотой награждается Гидоримова Патимат Мирзоевна, учитель химии и биологии. Почётной грамотой награждается Гаджиева Пасихат Магомедовна. БетӀерисел цалахъаб ХӀарикӀула школалда ГьатӀимат ГӀемерахъ директорлъиги хӀалтӀана, гьанже хадуги нем обиду молодому директору, гьебги кинаб жо тӀокӀо гьай кколаро, къоги кӀунаро, кколаро хӀалтӀиги кӀунаро, ил лично от себя, от депутатов, ГьатӀимтив подарок сагӀат, почти меседил аб, какги ахӀули, бутӀарахъал бутӀалиги ахӀули. ГьатӀимат, сахлъи алтарги, или всё. Изменились времена. Ведь прежде мы у родника лишь женщин дружный ряд встречали, а вот папах мужских мы там не замечали. 1977-абилеб соналъ школалъе цӀар щвана «Гьоркьохъеб школа» абун. 1975-абилеб соналъ школалда гӀуцӀана краеведческияб музей. 22-абилеб апрель 1995-абилеб соналъ школалъе цӀар кьуна Айтбер Бижановасул. 1955-абилеб, 1958-абилеб соналъ школалъе нухмалъи гьабуна махщел тӀокӀав мугӀалим хунзахъа БатӀалов ГӀабдусамадица. 1960-абилеб, 1970-абилеб соналъ школалъе нухмалъи гьабуна Гьиматова Нупайсатицаги Сулейманова ПатӀиматицаги. 1984-абилеб соналдаса 1990-абилеб соналде щвезегӀан школалъе нухмалъи гьабуна Абакаров ШамсугӀалица. Гьев вукӀана лъакӀлъиялъул отличник. 1996-абилеб соналъ «ЛъагӀалил директор» абураб цӀар щвана гьесие. 1-себесеб сентябралъ 1999-абилеб соналъ школалъул директорлъун хӀалтӀана Хваджаев Хваджа. 1984-абилеб соналъ школалъе щвана ВДНХ-ялъул мазгаралъул медаль. 1985-абилеб соналъ школалъул командаялъ тӀоцебесеб бакӀ ккуна краеведческияб слёталда Дагъистаналъул командабазда гьоркьоб. 1995-абилеб соналъ «ЛъагӀалил школа» абураб тӀолго Россиялъул конкурсалда тӀоцебесеб бакӀ ккуна. Слово предоставляется председателю профсоюзного комитета Хунзахского района Гамзатову Абдулфатаху Абакаровичу. ХӀурматияб ХӀарикӀула росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, дунги нужеца абулеб церехун кӀалъаразул поздравлениязде гӀахьалав вуго, кутакалда жиндирго тӀабигӀат, хасият бугеб росуги буго, росдал школаги буго. Дир гӀумруялда жани дие кӀудияб талихӀ ккана гьаб росдал школалъул директорлъунги вукӀун, хадув заванутун вачӀарав Саидов МухӀаммад Саидович, гьесул хӀакъалъулъ цо чанго рагӀи абичӀого бегьуларо, щайгурелъидал, дун инспектор вугелдаса нахъе хадув директорлъун, хадув гьесда цадахъ заместительлъунги хӀалтӀана. Гьесул, гьес гьабураб хӀадурлъиялдаса хадув, гьес гьабураб божилъиялдагун гьесул гьабулеб хӀалтӀи хадубккун продолжить гьабизеги ккана диде. Цо рахъалдасан бигьа букӀана, гьос кинабго хӀадурар жол тӀад вачӀине, амма цоги рахъалдасан кӀиго нухтиккун захӀматаб букӀана гьосул бугеб уровень держать гьабизе. Гьединлъидал дица гьесие кидаго гӀумруялъулго баркала кьола. Гьал алжаналъуб батаги, гьел гьединав чи вукӀана нужер действительности, МухӀаммад Саидович, гьесда гьев гуриги, гьесда хадув рачӀаралги, гьел киналниги хӀакъикъаталдаги унго-унголъул хӀадурлъиги буги, гьаб школалда случайный чи, конечно, школалъул руководительлъун киданиги ккезе рес гьечӀо. ЛъикӀаб традициялги буго, жакъа вугев школалъул директорги тӀокӀ вукӀинаригӀан, махщелги буги, гьунарги буги, педагогический династиялдаги, педагогический тухум-кьилалъа вачӀарав чи вуго. Гьединлъидал дида ккола гьаб росдал будущее букӀинесеб, гьав росдал вугев нухмалъулев нилъеца гӀемер рехсолев вугев СагӀадуллагун цадахъ, гьал киналниги команда кутакалда лъикӀ хӀалтӀулеги цебетӀураги буго. Гьединлъидал дида ракӀалде ккола ХӀарикӀула росдал школалъул жакъасеб бугеб 100 соналъул юбилей буго, значит, определённый подъёмалда бугеб этап, дида ккола гьеб нахъе ккечӀого кидаго цебе-цебе ине букӀинилан абун. Ну, цо къокъидго гьабизе ккараб хӀадурлъиялъ дун жакъа цо профсоюзалъул кинниги лидер вугелъидал, Цо нижерго рахъалдасан директорасулгун дан бар жо буго нижер, ближайший замана гьезул нужер гьанир руги определённый чагӀазе гьабизе буги нижерго рахъалдасан награждениеги, поощрениеги буго, гьеб, иншаллагь, нилъеца ближайший замана тӀамила. Росдае талихӀ, баракат гьабулебщиналда, гьабулебщинаб Аллагьас данде бикьинаб. ПатӀимат ХӀамзатова, «Эбелалъул ракӀ». Ругьунареб сордо, щолареб макьу, кьогӀал пикрабазда гъаримай эбел. Украинаялъул рагъул коронив кивалиго вугев гьалъул чорхол рухӀ. Гьаб квачараб хасил, халатал сардал, хандакъалъуб буго хирияб лъимер. Лъаларо, вакъунищ, гӀорцӀунищ вугев, цӀорон холевцинищ дир берзул канлъи. Дун лъикӀ вуго, эбел, ургъел гьабуге, гьечӀо дир къварилъи, мун тӀаса лъугьа. Гьел рагӀаби васас къойил хъваниги, биччаларо гӀодоб эбелалъул ракӀ. БухӀулеб буго ракӀ къасиги къадги, унаро цевеса рикӀкӀад вугев вас. Кийихъун юссине, лъиде чучилей, пикрабалъ ятула васасул хьолбохъ. Радал бакъанида, какижоялда, гьалъ дугӀа гьабула цере кверал ккун. ЦӀуне, Аллагь, дуца дир цо вугев вас. ЛъугӀиз гьабе, Аллагь, гьаб гӀасияб рагъ. Эбелалъул магӀил бухӀараб къатӀра тӀинкӀула гӀодобе какижоялде. Аллагь, бихьугеги лъимадул рухӀел, руссаги рокъоре хириял васал. За всю историю школы в разное время ею руководили замечательные люди. Именно они отдавали все свои силы, ум, энергию и любовь своей родной школе. Слово предоставляется бывшему директору Абакару Шамсулали Магомедовичу. ГӀадур Абакарас дир лъикӀав гьудул, бищун лъикӀав гьудул, дир хундер хутӀаса нахъе гьудуллъун вукӀарав чи вугъураса хӀалтӀулев чернил, гьес рехсана Маган Сайсул гьаъ. Дие бокьун буго дирго учитель вукӀара. Директорги, дун завучун директорги вар Маган Сайч, чирагъ щвезе цохӀоги нухалъ. Хадув заваналъунги хӀалтӀана гъов, 18 сон бищун гӀемер. ГӀадур гьес баркалла ракӀалде щвезавулъухъ. Гьаниб тӀадращине директорги ругьани, начальник отдела образования нилъер прекрасный. Дун цо данлъалда, математикалъул учитель данлъалда радисти ваги рехсон бан, ПатӀимат Гамзатовна йиго, Бадави Сайду лъалищ нужер министр варчи, гьада гьачӀулеве. Квеш батаралда ягъазги ягъули, лъикӀ батаралда йохизги йохула, грези тӀакверги бахъули. Среди городских средних школ Дагъистаналдун директор года Дагестанаги вахъана. Хадув витӀан дун бергьараб мехалъ Россиял 96-й год, дова награда бости. Дова Ткачевин министр, дос награда кьун нахъги вуссана. Цинги гьалаб кечӀ, цебеккун рикӀкӀараб кечӀ, асхӀад кӀалъаз захӀмат вегирав кечӀ, жолдизу. Цоги-цоги директорзейиха, Хважа Манчи, кинал директор ван, Абсазу МухӀаммадги, кинал главу, кинал рехсан ани, достойный чай. Нилъер районалъул щин школда дун тӀамулалде, 27 сон бачи ккан дун директор школе. Гъодинун диг опыт босда ан дун гӀемер лъикӀа школда анусиги, Хунзахъги, Кисги гӀемер школда ана. Советский район, гьан Шамилский район ава, Убаслъи щин школда ана, Махачалда ана лъи щин школда. Дуз опытги босун, церен табетӀа гьанже директорзаби. Киназул баркула, дир буго исана, 25 сон университетлъуеги, дегиотлъуеги, патиз огозе. 40 сон школатлъуеги. Дир школалъеха. И цалезе школе. Гьеб щин праздник вищудунан, гьеб къолъан Аллагьас дун гьан усад ккунар чан вахъун чӀел, шукру Аллагьасе. ЛъикӀ Аллагьас кквей хъвамунар. Бывали в жизни дни рождения, но праздник наш ещё важней. Всему составу поздравления, у нашей школы юбилей. Его отметим вместе с вами и не забудем никого. Учителя с учениками уже желаем лучшего всего. Пускай полученные знания и взрослые ценят, и малыши. любимой школе процветания и достижения выше крыш. Школа милая, родная, с юбилеем поздравляю! Пусть звенит звонок весёлый, всех зовёт скорее в школу. Мой учитель, обойди весь мир большой и странный. Может быть, враждующие страны прекратят войну между собой. Мой учитель, если бы ты мог в самые стремительные сроки дать земле простейшие уроки. Мой учитель, если бы ты мог. 12 директоров руководили трое женщин. Это Гимбатова Нупайсат Гимбатовна, Сулейманова Патимат Сулеймановна и Хваджаева Патимат Магомедовна. Слово предоставляется экс-директору, руководителю Токсовского отряда Харикали СОШ Хваджаева Патимат Магомедовна. РчӀами, хириял росуцоял, рчӀами тӀаде рачӀарал хӀурматиял гьалбал, лъимал, умумул киналгоха. Изну кьеги дие, нужеда киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркизе учительствоялъул къоги, нилъер хирияб, гьитӀинаб академиялъ 100 сон тӀубайги. 2021 соналъ январь моцӀалъ Хважа Магомедовичас ракӀалда ун мунагьал чур дида юбилей гьабизе, столетие, кинигила жиндир дедушка первый заведующий вукӀараб мехалъила, столетие гьабизегинан, Аллагьас хъван батани гьабилин хайин рукӀана, хъван букӀун гьечӀоха. Гьале гьанже МухӀаммадица абуна, Аллагь разилъаги, баркала, гӀемер чи данде гьавуна. Школалдаха бажарарщин жо гьабулин рукӀунха, гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия кьелъе. Ниж рохха руго гьанис къватӀир ара цӀакъа-цӀакъа. Лъугьара лъикӀа-лъикӀал нилъер выпускникаца кире ананиги, главный жоха, человеклъун гъов вукӀинги буха бищун цебе. Жакъа кутакаб ракӀалде щвезе бокьун буго. 77 соналъ лъугӀан дица школа, дир директор вукӀан Магомед Саидович, нижер эбел йикӀан учительница. Школалда хӀалтӀун щуго-анлъго сон балдего гьей йихьана районалдаги цогидаги медаль «За доблестный труд»ин абун щун букӀан дир эбелалъ гӀолохъан чӀужуялъе. ГӀумру къокъ йикӀун йиго, ну гьей унтана. Гьев Магомед Саидовичас жиндирго эбелги ункъавги херал росулъ руччаби рачӀунан, дирги дир яцалъулги цӀали холеб бугинги абун, гьаниб цо-цо ккун, ниж школалде ритӀун дир эбел тӀоскӀор рукӀине. Гьес 1945-алъан школда ячӀараб мехалъ жиндихъго букӀара щуабил класс кьуна, жив гӀодов вукӀинила. Мун йикӀила, ПатӀимат, гьани дарсдаги кьезейила. Ну, математическалда йикӀанха. Гьанже гьедин киданиги кӀочон тиларо, Магомед СагӀидович вукӀан кутакал цӀакъа чи. Магомед СагӀидовичас дарсдал цадахъ хӀалтӀарай ясаца абулаанха, гъосда гӀадин кутакал тӀилха анализ, урок гьабизе лъал чи вукӀинчӀила. Гъос байбихьулаанил дарс беццулаанила. Хадуб уже ахиралда унтилар хӀалъ абулаанил замечаниялин ан. К сожалению, дир дасиде жоги вачӀун, ци щвечӀ гъов заланалъун армех жиги школда субо хӀалтӀил вукӀана. Гьеб мехалъ жиндихъги рукӀара сагӀаталги дихъе кьун, гьедин байбихьан дица 45-абил соналъ ХӀарикол школалда. Ну, дунали 78 годалъ нахъ йикӀана пришкольный интернаталда воспитательницалъун байбихьан дицани. Я Аллагь, хваразул мунагьал чураги, хваралха гӀемерал руго, цӀикӀкӀун руго хварал. Кутакал лъикӀа-лъикӀа учительзабиги рукӀана. Дие цогиги учительский дирго профессия бокьизе кутакал кумек гьабур чӀужу ккола. Гьаниб школде жакъ нилъехъе волъухъги ячӀара Дагъистаналъул мустахӀикъа учительница, почётный работник Российской Федерации, лъабго нуха жинди грант щвара Османова Сакинат Загидовна, илъул вугищин шапакъатал бицун хӀалкӀоларо. Гьел гьаниб школде ячӀараб мехалда вовлекательный туристический хӀалтӀуде, география бищун бокьулеб предмет букӀана. Ко всему хорошему эги ПатӀимат Омаровнаги рукӀана дие примерлъун. ГӀемер гьел рокьиялъ гьединиса дирго эбелги рикӀана учительница, нижергоги династия букӀана, дун династия учителей, педагогический династиялде ккана, общей сложности династия Хваджаевых тоже 200 лет. Гьезулги кӀудияв Хважа-ХӀажи, хадув Хважа-ХӀажил МухӀаммад, хадув Хваджаев Магомед фронтовик, хадув Хважа-ХӀажи, гьесул лъабабго ясалги лъугӀарал ругоха. Киназего сахлъи, рохел, конечно, бищунго дица кӀвар кьолеб букӀанха рагъда тӀагӀаразул, гьезул бицун ан азие, тӀад руссаразул, учителя-фронтовики. Гьанже гьел учителя-фронтовики кочон тез бигьуларин абун, гьезул хӀакълъулъ бицун цее яхъараб мехалъ дир цӀалдохъанлъи гьан республикалда первенстве щун букӀана. Я Аллагь, гьаб рагъ лъугӀаги тӀокӀаб жо абиларо. Дица кидаго абулха, дир вас тӀавуссинлъи гӀун щиб. Дура ругищин васазул улбуда цадахъ ракӀун тун букӀуна. Росулъ чӀварал лъабаго васал ракӀалдаса унаро. Аллагьас нилъее тӀад кидаго гьадин гвангъараб бакъги хутӀаги, роцӀараб зобги хутӀаги, киназего сахлъи гьарула, ракӀалда ругел мурадал тӀураги. Щибха абил? Гьадин жо лъикӀ-лъикӀлъигун данделъизе хъван матуги. А сейчас музыкальный подарок. Танец «Синий платочек» посвящается в память учителям-фронтовикам в честь 80-летия Победы на Великой Отечественной войне. Помню, как в памятный вечер память клокочет с плеч, как провожала и обещала синий платочек беречь. И пусть со мной нет сегодня любимой своего. И за них родных, жённых любимых, таких. Сложить в кулечек синий платочек, что был на плечах дорогих. Цебе бицахъе, Айтбер Бижановасул цӀар кьун буго школалъе. Щуха кколев Айтбер Бижанов? Бижанов ккола рекӀаразул полкалъул цевехъан. 1942-абилеб соналъул 18-абилеб августалда Къадаревде щвана Кавказалъул ракь эркен гьабулаго. Айтбер Бижановасул цӀар мармар доскаялда хъван буго Кабардино-Балкариялъул Баксан абураб шагьаралда. Бижановасул цӀар кьураб къватӀги буго гьеб шагьаралда. Бижановас тушманасде данде рагъ базе байбихьана 1920-абилеб соналъ, партизаназул отрядалдаги лъугьун, пачалихъ хъахӀаздеги багӀараздеги рикӀкӀараб мехалъ. Бижанов Къадаралде щвана рикӀкӀен цӀикӀкӀараб фашистазул отрядалде данде вагъулаго. Гулиб цӀа тӀаде балеб рагъул байданалде тӀадеги вахъун, ВатӀаналъе гӀоло Сталине гӀоло ахӀулаго. КигӀан дагьаб къадар отрядалъул букӀаниги, Бижановасул рагъухъабаз гьеб къоялъ бергьенлъи босана. А теперь хочу слово предоставить ветерану педагогического труда, отличник народного просвещения Российской Федерации, почётный работник общего образования Российской Федерации, заслуженный учитель Республики Дагестан, трёхкратный обладатель гранта Президента Российской Федерации, ветеран труда, обладатель юбилейной медали «50 лет телевизионному отряду краеведов следопытов» Османова Сакинат Загидовна. Хириял гьалбалха, в первую очередь, щайгурелъул хӀарисев гьалбал цӀар рокьулъун, хирий росуцоял. Гьеб хирий росуцоялин абизе щвечӀун дица бан 50 сон. А бищунго хириха дир ученикал. Ниж гьанир рачӀараб мехалъ, нижер классалъул, классалъ вукӀа Магомедсаич, ниж къватӀир риччарха. И нижер букӀана цо удивительный лъикӀаб класс, Хасбика ЦатӀин, ПатӀимат Магомедовна эбел риччар. Дружный, киналго лъикӀлъи бакӀ цӀалан, лъикӀлъи бакӀ хӀалтӀан. Гьанже по воле судьбы, воле судьбы жеги тела. Короче, эм хадув дун Магомедсаич вукӀана гьанив директорлъун, хадув гъос дун завучлъун тан. Дун очень жизнерадостный, дуелъунгун тӀокӀ жоги бажарула, дун щивил завучин гъос ан цохӀо, цохӀо серьёзный къалъ йикӀил, тӀокӀ дусан къварар жо чӀила, а так цоги щин жо всё у тебя нормально. Гьанже завучлъун йикӀанха дун хӀалтӀилин, цӀа бокьун эб хӀалтӀи дие. Гьанже когда завучем хӀалтӀалеб мехалъ, дие география, тӀоцебе дие география вообще бокьуларо мукӀра. Гьеб хадув гьанир рачӀараб мехалъ кканди цо прекрасный класс. Удивительный, берцин, жалго берцинха, цо замечание дарсда гьабизе кколароха. Очень сильный класс рукӀан гъол, гъоб букӀана Мансур Набиевичасул класс. Ну, Гаджиев МухӀаммад, гӀемер лъикӀлъи букӀан гъора, короче. Хадув, вот, любил географию и до сих пор тоже люблю эту географию. Гьанже Магомедсаич вукӀанха, вообще, столетний буго юбилей, конечно, гӀемер чагӀазул абизе ккеларищха, гьаниб абуна, а так Магомедсаич вукӀанха, вот, бищунго весомыйха нижер школалъе вклад гьабурав чи. Гьеб Магомедсаич вачӀун дир тӀоцебе ячӀун дун 73-м году цӀалун, значит, практическая работа была. Институт лъун нормально, ну, практически гьарулароанха рукӀар, теория была. Дун хӀадурлъиги ан, цӀакъ хӀадурин кканха дид вачӀун, а дарсда гьагъа букӀан дир кабинет. Гьеб хадув цо жо дунги йикӀан гъов вачӀун мех йиххочизе хочун, цо жо гьабул лъимаги рукӀан. Эмхи кьан дун эчезгин чун ас кабинеталда эм дица, Магомедсачин дун кьан разборлъана. Вот дидан, а там нечего было разбирать, ан дир дасде. Гьагъа мех дун рокъой кьан, росун кино тӀахьал цере. Киного гьадин стопка тӀахьазул гьоркьо бетӀер хӀалихъ баккулев дир хӀадурлъул дун дарсде, гьеб мехалъ Магомедсачин дун щиван хӀадурлъул хал гьабизе. Вот такой у нас он был. Гьагъаб къоялъ нахъ дун жиги-жиги, дун жиги хӀалтӀилихъо жиги-жиги хӀадурул дарсде. Дун жигиги инчӀо хӀадуричӀонха. Дун жиги дица ТӀаделан дарс кьучӀо дун гуро, но дун хӀадурула. Вот дие бокьун гьагъадинан нижеда Магомедович малъараб къагӀида хӀадгъос алама, главный судья — это глаза ваших учеников. Вот гьагъаб рагӀаб кидин ракӀалъ унаро, дие бокьун нижер учительзаб гьан ругел. Вот чтобы они не забыли, нилъер бищун главный судья — это ученики. Гьанже, короче, дун ккана Султановталде хӀалтӀизе. Гьеб дица гъози дарс кьолеб мехалъ дида ккола мукӀара, дица чӀалгӀад бицунгин гьаб дарс, алхӀариккос гургурин. Но учитель есть учитель, он всех детей должен любить, и гъолги рокьул дие. И когда они называют, вот, ну, награда рикӀкӀинчӀищха. Честно, вот к этим наградам я никогда не стремилась. Цо-цо мехалъ дие кьур мехалъ дун ялацин гьаргъва щиб хъван бугилцин. Газета бачӀа жо цӀалула дица. Просто я очень люблю учеников, очень люблю эту географию. И вот, гъуяги, и самая большая награда для меня, когда ученики говорят: «Вы были самой любимой учительницей». Бищун йокьуланин абур, тӀокӀ жди къваригӀунар. Дун специально ун городалда ученик рихьилардан каникул, гъорихьанма дида ккола, вот, большое удовольствие получаю. ХӀариккулгиха, дир ученик, бищун как святой он для меня. Ученик святой для меня. Дир ученикин абур рагӀи, вот дие кӀудияб жо буго. Дин учитель, да, Идрис Гунашукан, очень хороший ученик. Он когда вот после 50 лет, он поздравляет меня первым с Днём учителя. Так это мне было приятно. Другой награды мне не нужно. И вот дие абизе бокьун буго, вот гьани ПатӀимат Хадисовна школа беццараб мехалъ, дун цӀакъ чӀухӀун. Ниж мех цӀакъ лъикӀ школа буанха, нижер цӀакъ беццизе беццулеб, вот гьеб ккуна. Кин гьан руашин директорзабаца, и ГӀалим Магомедовичас, и ПатӀимат Магомедовналъ, и гьанчи Магомед Алиевичасги вот ин буго. И вот я думаю, вот когда маленькие дети сюда вышли, такой маленький потенциал, и так они стараются, и так всё у них хорошо получается. Дун хӀалтӀулеб школада азарго чи вукӀун, там проблем нету, кого выбрать, что делать. Ну, здесь же это маленький, маленький коллектив. ЦӀа захӀмат букӀун гъудинан школа участвовать и республика, и они всё достигли. Я очень горжусь, что я харикалинка. Дир Султанта друйщин лъара гӀадгӀан дисида, лакацда. Кин дулъал дун хӀарикосикӀин, дун Хунзахъ районлъикӀин. ГӀемер беццун мугӀрулихъан хозал, это ваш Хунзахский район, это ваш Харикало. И вот нижер школа руго как побратимы, они приезжают сюда, наши туда. В этом году директор был, и вот хочу тоже от его имени тоже гъос ан баркил, нилъеца столетний юбилей. Нижер Зархан Рашидханович тоже очень хороший директор там у нас. Гьанже, ну, цоги дун хӀалтӀулев методистом территориального управления. Вот гӀарац къваригӀун гурха дун хӀалтӀулев. Дица ангъу пандемия къотарун директорас, а я буду бесплатно работать, разрешите мне детей видеть. Лъимал рихьичӀони, вот цо интересный дарс кьечӀони. Без творчества просто жить не могу. Цо-цо дица, может, я ненормальная такая. Абу лъаларанчи. Короче, киназего кӀуди баркала. Вот дие ахирал тӀазе вокьун мун. Вот, не потому, что нижер васал гьечӀо, ратилар ясал кьодулев вукӀана, это был оригинальный танец. Дие бокьун мун нижер гьани, я Рабби, рождаемость цӀикӀкӀаги, гьезда гӀемерисел васалги гьареги. Цоги дие бокьун мун гьани начальник образования буго, администрацииги буго. Вот нилъер магӀарумацӀ лъугӀун ине буго. Мне это очень обидно, садикалда лъимал гӀурусалъ гаргадулев. Улицалда щиб магӀарумацӀ гьечӀо, кинабго лъимал нилъер гӀурусалъ гаргадулев. Гьагъалъе щиб жо ургъул, цо жоги ургъун. Расул ХӀамзатовас абухъе, нилъер магӀарумацӀ хвезе тоге, пожалуйста. Гьелеб буго дие бищун захӀмат жо. И киназул сахлъи, конечно, гьаниб гӀемер жо абуна, гӀемер бакъвана. РакӀалъ унар киналго рукӀарщинал учительзаби дица хӀалтӀулев дир классалъ гӀемер лъимал рукӀана. Ну, короче, это праздник со слезами на глазах у меня это получилось. Ну, дун чӀухӀарив. Ну, дида кколха, школаги букӀин буго кидаго тӀигьалеб. Гьагъадин наставник ПатӀимат Магомедовна руго гӀадинан, росуги букӀин кидаго бищун лъикӀаб, Дагъистанги Россиялда цӀар рагӀараб, гьагъадин глава, это Садулла Магомедович вугев гӀадинан, киназего баркала цӀакъ кӀудияб. Особой гордостью школы являются её выпускники. Сложно сосчитать всех учеников, которым дала путёвку в жизнь школа. Это учителя, медицинские работники, юристы, музыканты, инженеры, военные, люди разных профессий. Сегодня здесь присутствуют выпускники наших разных лет. Слово хочу предоставить нашему главе администрации МО Харикалинский Саадулле Магомедовичу. Ассаламу гӀалайкум, хириял росуцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал, цӀалдохъаби, учительзаби киналго. ТӀоцебесеб иргаялда дица баркулеб буго нилъер киналго учительский коллективалда, тӀаде рачӀарал гьалбадеридаги, День учителя, учительзабазул къо. Гьанже ХӀариколо росдал жамагӀаталдаги, ХӀариколо росдал школалъул коллективалдаги киназдаго баркулеб буго нилъер со дня образования школы 100 сон юбилей тӀубаялда. 100 соналда жаниб школаялъул это вековой юбилей, 100 сон. Гьеб заманалда жаниб нилъер ХӀариколо школалдаса къватӀире ана чанги лъикӀа-лъикӀа достойный цӀалдохъабиги, хӀалтӀизеги хӀалтӀана директорлъунги, учительзабилъунги, жодор хваразулги, киназулги мунагьалги чураги, чӀаго ругезеги киназеги БетӀергьан Аллагьас чорхое сахлъиги кьеги, дальшеги нилъер гьаб берцинаб ХӀариколо школаялъул, ХӀариколо росдал цӀар тӀубитӀизабизе букӀине, нилъее киназего БетӀергьан Аллагьас тавфикъги кьеги, хӀалтӀизеги нилъер школалда ругел учительзабазеги, гӀун бачӀунеб гӀелалъеги нилъер гьаб ХӀариколо росдал берцинаб цӀар тӀубитӀизабизе букӀине. Дун чӀухӀарав вуго, дун вохарав вуго, дун гьаб именно ХӀариколо школалдасаги, ХӀариколо школаги лъугӀун, гьалъул выпускник вукӀинги, гьанив щвараб лъайги, гьанив щвараб адаб-хъатирги, гьеб жо нилъер ХӀариколо росдал гьеб гӀодоса эхеде батараб буго. Нилъее киназего, ХӀариколо росдал жамагӀаталъеги, нилъер гьаб ккураб планка, нилъер адаб-хъатиралъулги, яхӀ-намусалъулги буге, лъаялъулги буге, гьеб жо нилъее кидаго гьеб планка кквезе нилъее БетӀергьан Аллагьас тавфикъги кьеги. ТӀаде рачӀарал гьалбадери киназеги бокьун буго баркалла кьезе, нужедасаги Аллагь разилъаги, ниж кӀодо гьарун, нижер хӀурмат гьабун рачӀарал, БетӀергьан Аллагьас нужги кӀодо гьареги, нужеца ниж кӀодо гьарурал гӀадинан. Аллагьас сахлъиялда таги нилъ киналго, рохун таги, гьадин лъикӀ мероприятиял гурен данделъизе хъван батугеги. Школалъул коллективалъеги бокьун буго баркалла кьезе гьадин берцинаб мероприятие гьабура, организовать гьабура. Лъималазе, учительзабазе киназего баркалла буго. Ассаламу алайкум, чӀвами. Гьаб ХӀариколо школалъул Магомед Саидович вугев заман мунагьал чурат, вугев заман школа. Гьемера бицунеб граммукъан осул историяги лъаларев чи ватилароха. ЦӀакъ вохарав вуго, ниж киналго, гӀолохъаби киналго, директорзаби рохарал руго гьаниб рачӀун. Особенно гъоб цӀа гудя поколение. Гъол гьаб росулъ къватӀи ругел рухацал лъалел поколение гъолзи да батила рекӀе квесабасе итлъун, ракӀалда щвеялда инза. Действительно, росулъ вугев хисабасеги гӀемер бихьулеги бицунел рагӀана. Гьаб школалъул выходцазул историял инзагӀан рагӀунги рукӀана, на самом деле, хӀасилалги рукӀуна, за организованный, сплочённый коллектив. Гьебмехалъ, нилъерго Хважаев ПатӀимат, гьей лъугӀадин ракӀ бокьилан киназулго букӀине. ЦӀакъ ракӀ гӀатӀида, ракӀ рагьара чӀужуго, валла, жиндир чиясдахун отношениеги букӀуна, вацасдахун отношение букӀуна гьелъул. Гьедин чагӀи школалда ругеб мехалъ, школалги гьединго ракӀ рагьараб бугилан кколаха. РакӀ-ракӀалъго баркула нужеда гьаб юбилей, гьеб мехалъ нужее хӀалтӀулъ лъикӀал хӀасилал, нужее сабру, нужее нух битӀаги, абулеб данделъаги. Дун жакъа цӀакъ йохарай йиго, ХӀариколо росулъеги щун, нужер жамагӀатгун лъай-хъвай гьабиялса. Гьединго Жакъа кинабго педколлективгунги познакомиться гьунха ХӀарикула школалъул. Дицаги абила, школа буго росулъ бищунго кӀвар бугеб учреждение. Инсанасул гӀумруялъул хӀасил гьабуни, абизе бегьула, школалъ кьола инсанасе бищунго къваригӀунеб лъайги, гӀакълуги, гӀадамазда гьоркьоб хьвада-чӀвадизе лъайги. Дун йохарай йиго гьаб росдал жамагӀаталъ кӀвар кьолеб бугелъи школалдеги, образованиялдеги. Нилъер поколениязул хадусеб гӀумру лъикӀаб букӀине ккани, бищунго цебе кӀвар кьезе кколеб бакӀ буго школа. Школалда ругел учительзаби ккола гьабсагӀатил бищунго тӀадегӀанаб даражалда пачалихъалъ жододе гӀин тӀамизе кколей, жодор хӀалтӀул къимат гьабизе кколей чагӀи. ГьечӀо кивниги жиндир гӀумруялда жани учитель вукӀинчӀев чи. Кинабго лъикӀаб буго инсанасе щолеб учителасул рахъалдаса. Дие бокьун буго жакъа сахлъи, рохел, нужер ракӀалда ругел мурадал тӀуразе хъван батаги, кинабго лъикӀабщинаб хӀарисезул жамагӀаталъе гьаризе. Гьарула нужее чорхое сахлъи, халатаб гӀумру. Я Аллагь, тайги нуж рохалда. Работа учителя в сельской школе всегда была особенной, требующей огромного терпения, любви к детям и преданности своему делу. Русские учителя, приезжавшие в отдалённые уголки нашей страны, несли свет знаний и культуры, оставляя неизгладимый след в сердцах своих учеников. Расул Гамзатов с теплотой и благодарностью вспоминал свою русскую учительницу, посвятив ей трогательное стихотворение. Гамзатова Патимат вам прочитает стихотворение. Расул Хамзатов, «Вера Васильевна». Дида лъала эбел цо йикӀунелъи, цогияс кидаго гьей хисунгутӀи. Амма дир гӀумрудул хӀисаб гьабидал, йиго цоги чӀужу цее ячӀуней. 7 сон букӀана ракӀалда буго, рикӀкӀад магӀарухъ гӀазизаб росулъ. Жийго эбел гӀадин мацӀ, чияр гӀадан, чияр васасухъ дихъ балагьарай куц. Гьеб хинаб балагьиялъ нуха регӀана киналго гӀумрудул нухазе ккан дун, кинго кӀочонаро тӀегь гъуниб гъветӀги, дир гъажалда лъураб тамаха кверги. Вера Васильевна, гӀазизай гьалмагъ, тӀоцебе гӀурус дарс дие цӀаларай, 20 хасил ана нижер росулъе Москваялдаса мун ячӀаралдаса. Гьединго школалъул юбилей баркун кӀалъай гьабизе рахъана батӀи-батӀиял саназ школа лъугӀун арал выпускникалги. А теперь хочу слово предоставить представитель Красносельской СОЖ. Ассаламу алайкум, хӀурматияб жамагӀат, гьалбал киналго. Дие бокьун буго урхъараб салам бице нижер багӀараб росдал школалъул коллективалъул рахъалъанги, бале нижер цо часть исламда нужеда баркизе, киназего бокьунги бокьун рачӀине, но хӀалтӀул рабочий къо кӀвечӀо гьадинан. Жибго тезе гьединлъидал, гьале нижги рачӀуна, баркула киназдаго гьаб учительзабазул къоги киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркула. Гьанже гӀемера, на самом деле, дун гьани гӀемера выступать гьабурчӀо, единственный дун гьани цӀалулев вукӀаралъидал, дова дарсида цеве вахъун выступать гьавун гуронани, гьани цеве вахъун выступать гьавурчи гуро дун, единственный 20 сон бар заманалъ, юбилей бугеб заманалъ, гьеб гьабун букӀана цани кӀалъай. Гьале жакъаги кутакалда приятно буго дун, и кутакалда бокьун гьани ХӀарикол вачӀунеги гьанир гӀадамалги, дун гьани цӀалулел заманалъе дун гьаз къабул гьавуна жудурго вас гьадинан, кутакалда лъикӀаб воспоминаниялги руго киназулго рахъалъ. Гьединанго, действительно, нижер рукӀарал учительзабиги гьезие кӀудияб баркала кьезе бокьун дица. Гьаб бакӀалда жакъа киналго реццизеги реццана, реццизе мустахӀикъалги руго гьел киналго. Дица кирго реццизеги реццула гьел дирго мугӀалимзаби, кутакалда гьезаса вохизеги вохула. Гьанив щвараб заман кутакалда приятно букӀуна гьелгун встреча гьабизеги, гьезул кӀалъай гьабизеги, Аллагь разилъаги гьезаса, нижее тарбияги, лъайги кьуралъухъ, Аллагь разилъаги. Гьединанго нижер классный руководитель Хважа Магомедович, гьале жакъа гьадин ракӀалда вуго, мунагьал чураги жиндир, нижее гьес, нижер гьабураб тӀалабги, нижее гьабураб кьураб воспитаниеги, тарбияги, Аллагь разилъаги гьесаса, кидаго рохал руго нижедаса. Гьанже гьале исана бугин ккола нижер 30-летие букӀин батила, Аллагьас къо батани, маялда, Аллагьас къо батани, чӀаго ватӀа нижер класс бачӀин гьаниеги цӀидасан баркизеги, гьадинан рохалил тӀобитӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Аллагь разилъаги киназего, гьалбадересеги, росдал жамагӀаталъе, коллективалъе, гьеле очень приятный, уютный атмосфералда гьадинан принимать гьаризе, Аллагьас кидаго гьадинан ниж рачӀарго хинлъун гьадин гьоболлъи гьабизе кӀолареб хӀал нужеда кьеги Аллагьас. ЛъикӀабщинаб къо батаги, сахлъи, рохел киназего. Мир. Цо гьитӀинаб сайигъатги буго гьанже, яни гьитӀин бугониги, Аллагьас гьанже нужее на приятное пользование кьезабе. МухӀаммадги дир лъикӀав гьалмагъ буго, Абакаров. Аллагь разилъаги гьасдасаги, кидаго на связи рукӀун ниж. Амма лъикӀабщинаб, МухӀаммад, дуеги успехалги, гьадинаб школа бачӀин Аллагьас тавфикъ кьеги. Сахлъи. Церар учительзаби ракӀалде щвезарун, цо дугӀа гьабун бокьила. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аллагьасе рецц буго, цо дир гӀумруялда жаниб гьаб росдал имамлъун хӀалтӀизе дие Аллагьас гьединаб возможность кьеялда, цинги гьаб росу беццизе ккараб росу гуро. ХӀакъикъаталда, цинги Дагъистаналдаго цӀар рагӀара, цинги жудуда жани бокьара сфера, бокьара рахъалъ хал гьабунани, бокьанани светский, бокьанани нилъерго, цинги духовенствоялъул рахъалъ хал гьабунаниги, бокьара рахъалъ жудеда жанир гӀалимзаби ругел, гьеб гӀелмуялда гӀамалги бугел. Жакъа нилъеда бихьулев вуго гьаб бакӀалда цере рахъун лъималаца. ХӀакъикъаталда гӀурусалъ кӀалъалел ругонаниги, магӀарулалъ чанги бакӀалда кӀалъазе лъалареб хӀалалда кӀалъалелги рихьулел руго. Гьаб гӀодоса тӀаде кьолеб тарбия гӀадинаб жо букӀинеги букӀунаро. Цинги гьанир цо имамлъи гьаби гуронаниги, гьаб школалда учительлъи гьабизеги ккун вукӀаралъидал, гьаниб бугеб коллективалъе кӀудияб баркала буго, гьанир жанир дир лъималазе чанги, дир лъабго-ункъо лъималазе дарсал кьурал мугӀалимзаби, учительзаби руго. Аллагьас нуж кӀодо гьареги, Аллагьас нужеда гӀумруялда баракат лъеги. Нилъеда киназдаго тӀаде бачӀунебщинаб къо Аллагьас баракат бугеб гуро бачӀунгеги. Гьале гьадинаб рохалилаб, лъикӀаб мажлисал гьаризе данделъизе Аллагьас чорхолъ ритӀун тайги. Гьеб буго бищун кӀудияб талихӀ, нилъер лъималазда нилъехъа бажарулареб лъай кьолел чагӀи рукӀи, учительзаби рукӀи, гьеб жо нилъеда кӀочене бегьуларо. Нилъеца бажарулеб букӀараб анани, дир гьаб лозунго буго, нилъехъа бажарулеб букӀараб анани, гьал учительзабац кьолеб лъай кьезе нилъеца цо лъимер школалдаги битӀулареб ан букӀараб, гъоб бажаруларелъе нилъеда бичӀчӀизеги бичӀчӀула, но кин бугонаниги, учителасдехун цо рагӀаби рехулел заманги кӀочон хутӀуларо. Амма кӀочене биччаге, гъол учитель абулев чияс нилъер лъималазда тӀад кигӀан заман хвезе гьабулеб букӀин. Нилъго регӀуларел, жалго жудерго рукъги тун, рахъун гьанир школалда чӀезеги чӀун, нилъер лъимал гӀадамазда гъорлъе рахъизарулел чагӀи ккола учительзаби. Аллагьас нужеда гӀумруялда баракат лъеги, хутӀараб гӀумруялда жанибги гьеб учительлъи гьабизе, гьеб учительлъи гьабурав чиясда гурого гьелъул къиматги лъаларо. Гьелда жаниб бугеб захӀмалъиги лъазеги лъаларо. Гьанже гьеб захӀмалъи баччизе сабур Аллагьас нужее кьеги. Жакъа дуниялалъул рокъо, метер ахираталда кӀиябго рокъо талихӀ бугезаса Аллагьас учительзабиги гьареги, нилъги гьареги. Гьединаб Аллагьас нилъее кьун бугелъидал рес, кьураб рес хӀалтӀизе гьабизе чорхолъ ритӀун тайги. Гьанже ахиралде дугӀа гьабин абун бугелъидал, дугӀаги гьабила. Нилъеца цо алхӀам, лъабго къулгьу, кӀиябго къул агӀузу цӀалила. Гьав нилъер гьаб росдал лъабгогӀан гӀолохъанчи нилъ цӀунун гӀумру жудеца кьурал гӀолохъаби руго, гьелги нилъеда кӀочене бегьуларо. Нилъер цере арал гьаз бицанихъе, нилъер цере арал учительзаби, гьелги нилъеда кӀочене бегьуларо. Нилъеда цо хӀарпалъ малъарав учитель, гьевги нилъеда кӀочене бегьуларо. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Щибаб росда лъола лъикӀаб гӀамал-хасияталъул гӀадамаз. Гьел гӀадамал куцалеб гьуркьги буго школа ва мугӀалимзаби. ХӀариколо росдал гӀадамал районалда лъала лъикӀаб гӀамал-хасияталдалъунги, гӀадамаздехун бугеб берцинаб бербалаялдалъунги, гьобол-гьудул хиралъиялдалъунги. БакӀалъулаб телевидение гьоркьоб ккун гьаризе бокьун буго росдал жамагӀаталъе цолъи-гьуинлъи, район чӀухӀарал росуцоял рахъун рохалида тайги. Гьалеха, хириял телевизоралъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, хабарал лъикӀал рагӀаги.